Trocha míle dalt a scola, Ciad trocha seastain agus trí le landa imachtaí. Thomasin seo ag higher options, ócaid le chuid an Irish Times, le bheith ag córa, ag fishery, agus ag léirí na féidirthachtaí atá ar fáil ag an tríú level. Tá TG Cahar an seo i Lara Nini, go telum go bheici muid go dé ag tarlú. Is áiteangra mé leis an gomisiún orpach, agus támuid an seo ag chur áiteangra chun cín mar slíbátha, mar deis amach an seo do ghaltaí éireannacha, agus tá buth againn an seo, agus is féidir le daltaí trí le bhain seo aniu, mar tá daoine óga, tá éireannaí ag tastal win, agus tá deisinaí gin scos an óra. Tá an seo chun fáilmach níos mó eolais faoin na cláiste difriúil. Tá mé gurí bheith imime physio so tá eolais ar fáil an seo. Níl is ag golóir daoine chu tá siad ag gurí bheith tar éis an scoil so tá is féidir le gacht na eolais ar fáil le gachród an seo. Mi sé Kathleen Nini Nán, Siúracha St. Paul, tá míad an seo ag an higher options chun saoil na man rialta a chur chun tosaigh sa saoil seo. Tá anna chuid daoine ag teach chuig an stand atá an seo ag glorach padracha agus ag cain faoin saoil atá going. Géirí fálam faoin cursaí óíocht ríomhreachta I cláiste na trinóide. Is even am ag immer ag obair leis na ríomhrí agus ag immer suúrta. Arnas anam dom agus tá ag freastal ar cláiste Cilliam. Cláiste Cilliam agus céthú hín? Éive is anam dom agus tam sa scóil céine. Tá mé gurbí fálam friend lé agus bhí mé córá faoi cúpla ná méid á hen bhí sé go má agus tá gurbh le mud léadá. Tá mé gurí cála dhéanamh. Tá mé gurí le connaí. Agus cén áit? Beidir minút ná pult. Bhíon hart ar céad carach a seastain an san umlán. Ó híh an carú gailteachta de, ní muid an seo ach tar tosú leis se den siú blianain dhéana agus tá sé fás an tamar fad. Thosamid le cúpla seastain beg, tá sé bocaí a raon is agus tá níos mó seastain an inis na mar a bhí riamh go dtí seo. Ní gáchtúach an cinál is dói an taide dhéana agus tucadú ar chóirsa má dhéanam tú an taide sin. Agus tá rud cinn seán go chulaganna na riile sin bailachechan muide. Well, tá mis sé rála daoine an tamar fad, tá sé ríthachach an ghail ní amháin déana go más a ghailge ar scoil, ar an ghailge cumad suas freisin agus an dulcin cíine dhéanamh a chuid ghailge ar rid a híal. Mar tá deisina an sin a lán deisna sa tír seo agus san éanta seoirpach maidir leis an ghailge. Tá méid feicnar na daoine tá ag tucht go dtí na stands an seo an bhfuilinn le cuasaí ghailge, tá méid anagóchas a chuointanga.